Hpakan ginra gaw December shata praw 5 ya shani hta, jawng ma marai 400 jan hpyen gumshan ni hpaw sharin ya ai laika sharin jawng hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. N-gun madun ai hta jawng ma ni sha n-ga, jawng ma kanu kawa nkau ni mung lawm ai re. Jawng ma ni kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hpaw sharin ya ai jawng n lung na matu, jawng pru na lam, federal hpaji masa lawan ai hku gaw de lu na lam, CDM galaw ai jawng sara sara num ni yawng hkam ja ai hte awng dang lam lu la na matu, shim lum lam n nga ai laika sharin jawng kaw laika n kam sharin ai nga nna, lam hkawm marawn nna, n-gun madun ai lam hpe galaw nga ai re nga nna, Hpakan ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai May shata hta mung, jawng ma ni marai 400 jan kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam hpe galaw lai wa sai re. Covid-19 ana zinli hkrit tsang ra ai ten ladaw rai tim, Hpakan ginra nga mung masha ni gaw shani shagu n-gun madun ai lam galaw nga ding yang re, KIA, PDF, NUG ni hpe madi shadaw ai lam, Myen hpyen gumshem kawn mung masha ni a ntsa mazut re rip zingri ai hpe tsep kawp n ra sharawng ninghkap ai lam, Hpakan ginra na hpung, internet hte Wi-Fi lai ni hpe lawan bai hpaw ya na lam hte, Myen hpyen gumshem kawn hpaw sharin nga ai laika sharin jawng ni hpe tsep kawp ninghkap n ra sharawng n-gun madun ai lam galaw nga ma ai hpe, shi sa amun tang madun da ai re.